che vess halt bugiu, che vess giu in tec. Vegn che vess mira giu sin tribuna ussa. Questa è una da mias perspectivas preferidas. Hallo Cuera! Ei fa grond plascher da beneventar vus tuts. Ei ils autos fan ina hura canera. Doch bien, wo? Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. L'emprema sentupada cun Roman Weishaupt ha liug duas jamnas avon l'avertura da sia emprema sesiun sco niev directur dal Teater Cuera. Bien, ma lu san ins gest lu saver, bu. Nus vein giavischau in tur atras la casa. Ja. Tut ei aunc buc promt pel grond di. Quei ei uss eben damondas di che dat in nova cassa, in element che dà in autra tempra al spazi. Nu figien eben cazzolas novas, perché dai tenta ina tempra più calda poi quellas cazzolas che va giu l'impressiun da biro. Ed il teater lavuran già adina cun clar e cun stgira stgira adina profundità. Cheu vegn segir ina colur stgira, sche jeu sai genau quei gresch saveins uss aber grad buan. Aber il clar fuss piuttosto per autras preits. Aber quella è puspei una domanda da budget. Mia finamira è schon adina da haver ina visiun fetg gronda, fetg vasta. Lu meins scalem per scalem da quella scala se, e mirein con lunsch che nus gnin sia da. Aber buc l'entschatta schon se schar tementar dallas cundiziuns finanzialas ni dalla rama che ei stretga, mo vein piuttost mirar emprem tgei leinsa e suenter mirar tgei pusseivel. Quei che fuss miu biro. Also ei ei fetg spartani quei ch'jeu ein mia meisa da lavur che per sesidas. Jeu drovel in tec ina cruna per metter giu miu material. Il mument stat tut giun plaun, quei ch'ei impurtont. Da schon in tec anflar in sistem. Forsa datti in maletg. Forza. Forsa. Ma forza. Gie, il mument gaudu fetg che tut alv e spartanic, però che fetg intensiv vi del lavur è fetg intensiv il chau lu si il vit è quietont. Ah, quel che è il placat talian. Nus vein teniu ils placats romontschs, placats tudestgs cul logo, mintga in tuts lungatgs. Nova scartera, nova grafica. La finamira è schon ses marcar alla glieud che schabegia tgi niev. Können grad wieder preparar per las emprovas. Pervia da mascaras è grad stat il davos temps il grond tema. Wo nus vein giu cas datiers dagl ensemble che eran positiv. Ad ussa naven da diesch gis emprov fan tut las emprovas mo cun mascara. Quei che buca aschi emperneivel, aber stuein far. Roman Weishaupt muossa nus la stanza da sia entschatta al Teater Cuera. Also, questa sind sur combras. Cheu ha el entschiet dagl onn 2007 sut la direcziun da Markus Luchsinger sco pedagog da teater. Sia finamira: far projects cun giuvenils. Dus onns vein fatg emprovas. Leo Selene vein trenau cun giuvenils, Mai Werther vein trenau. Aber tuttenina es vegniu davart del mercau il problem, che seigi la statica seigi buca segirada. Che quei è stau in problem, nus essen che sur la sala dil publicum, also sul balcon. Also nus jeven che stremblava enter balcon. Ed ha lu dau ina gada che era in concert classic cun in pianist singul, fetg piano piano, e nus cheu burlant entuorn, sigli, allura cuora il directur si e di «Roman, stop!» Sofort calà. De, quei hanno mai prestau en sesez l'entschatta lu suenter del Teater Giuven Grischun che uss vinavon. Quei ha tut priu cheu sia entschatta. Tgei che ha adina fatg il pli grond plascher, lu adina puspei stau quests giuvens che han entras quei tuttenina sco anflau lur veglia. as ver accumpagnà quists giuvens in quella vegliadetgna denter sedisch e vain adüna stau fich fascinant. Ed jau adüna giu fich plascher lu adüna quist che ti has sentiu magari chi gnevan che eran fich malsegirs, ni plain dubis, e che ti sentas tuttenina ussa han anflau la via. Adüna sche nus fagiain guidas, also nus purschin guidas a scolas ni a gruppas che volan gnir a mirar in teater, in sco vess in dadens, sche è quei cheu adüna il highlight. Questo è einfach. Questa es mira giu sin tribunas. Questa è la magia del teater, la deus ex machina, che tu is Seilzugs che van sia giu, che sa schais malets tribunas sia giu. Las surpresas restedins tiers i cheu, cun bia tecnica, cun bia tricks e tot, e tuttenina vai giu ed ei il maletg che la sa buca sche begia. Quei è quel bei wieder fa teater. Dei, also sto schon conceder me aunc schon mintgaton. Also tut inscenar, el giuga, sche quella pussebladad se dat fetg fetg bugen. Per vegr in tec ina contrapeisa sper tut quella birocrazia da administraziun dad in teater. Il Teater Cuera muossa en emprema lingia tocs ch'ein sin turnea, naziunals ed internaziunals. Magari vegn ei dai ina coproducziun cun ina gruppa libra, a silmeins ina ga ad onn vul Weishaupt era realisar in'atgna producziun. Teaters han normalmein agens luvratoris cun agens luvrers. Quel cheu ei quel che il Teater Cuera ha. Also cheu ei in pign baun per far las lavurs grob. Nua figias il rest lu? Also sche nus vein producziuns hospitantas vegnan gia quellas cul maletg da tribuna. Ad ussa Duri Bischoff ha fatg maletg da tribuna che per la midada, a quel baghiau ensemen sin tribuna. E cun quei che grad las vacanzas da stad va quei bein, aber durant la stagiun vein nus buc baghià che fa fa spectacels sin tribuna plus baghià che per tgei auter va buc. Sto far cazzola. Cheu sun sut la tribuna. Quei che per exempel senza arver sei. Sch'ins vul eben tuttenina x tgi che vegn da so siaden sin tribuna, sche vainsa arver secca quellas ruossens lössen sexa eine miez sin tribuna am rein ella sala. Sin tribuna marschan gest las emprovas pel toc d'avertura. Weishaupt e siu team han tscherniu il roman La müdada da Cla Biert sco basa per in project da teater participativ. Sin tribuna ein tredisch acturas ed acturs vegls denter endisch ed 83 onns, tuttas e tuts ein laics. Hey, hübschi, schenk mir doch mal ein Lächeln. Wie sieht's aus? Wenn ihr allein heiratet, meine Band hält so bad. La regissura dal toc ei ina teatrista da renum internaziunal ed in'experta per projects cun laics. Ich finde es immer so interessant, diese ständige, oh, wie schaffen Laien das, dass sie nicht so virtuos sprechen können von Sein oder Nichtsein, wo ich denke, ja, vielleicht sind es manchmal die direkten Töne, die mehr treffen. Vielleicht ist es auch der Moment von, es gibt etwas, was an Kontakt zum Publikum passiert, weil ich jetzt etwas mitteile, was mir kostbar ist, eine Verbindung an einen Kanal zu dem Zuschauer hat, den andere sich erst anschaffen müssen. Für mich sind die Menschen, die auf der Bühne sind, diejenigen, die einen Schatz zu geben haben. Und wir als ZuschauerInnen haben daran teil. Aber grundsätzlich, die erste Idee ist erstmal, Fade down, da wisst ihr, wow, bald hört's auf, klack, die Lampe ist aus und Kinder, ich habe euch gerade noch gehört, ist normal, ich wollte euch nur sagen, sobald das Licht weg ist, müsst ihr so still sein. Ja? Ja. Okay. Il niev logo ei cheu. Iu sei ditg cun tut quellas lubientschas, aber oz finalmein sel cheu. In grond mument per Roman Weishaupt e siu team. Ei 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 propi in bei mument ed ei ei in cool team che tuts han plascher, tuts ein motivai da luvrar. Ussa vein il logo sil lucet, ed a vein l'avertura. Na, nus vein tuts semplamein plascher ed jeu hai grond plascher che tuts portan ed entschaffen da quella lavur cheu. A lu sel cheu, il di dall'avertura. 230 persunas serimnan per visitar la premiera, la mesadad da quei che fuss pusseivel. Pervei da corona sei lubiu da s'entupar mo ordaviert. Also, ich bleibe auf Abstand und nehme gerne dafür kurz die Maske ab. Liebes Ensemble, ich freue mich sehr auf den heutigen Abend, dass ihr da immer jeden Tag, jede Probe bereit wart, diese wunderschöne Produktion zu erarbeiten. Berührt mich immer wieder sehr und ich möchte euch einfach ganz, ganz herzlich danken. Genießt eure Premiere, genießt alle folgende Vorstellungen und ich kann euch nur ganz von Herzen sagen, toi, toi, toi! Ja! Und Sie können sich gar nicht vorstellen, wie sehr ich mich freue, dass wir heute Abend überhaupt dürfen da zusammenkommen. Benvenuti, beinveni, willkommen am Theater Chur. Die Spielzeit 2021 ist eröffnet. Grazie viel. El center del toc d'avertura stattan las midadas che dat en mintga veta. Ich winke und mache so. Quei giuven afghan per exempel ha stuiu bandunar da buob sia famiglia per buc vegnir els mauns dals talibans. Igl actur engiadinès Lorenzo Polin stat avon la damonda, schebein el duei surprender il bein puril da sia famiglia ni sch'el duei suandar siu siemi d'actur. Ich habe es viel bewegender gefunden, weil die Menschen irgendetwas extrem Krasses erlebt haben. Und ich bin da in der Schule, in einem völlig wohlbehüteten Blümchen und ja, will da schon Bewegendes passieren. Sie sagt, ja, wenn wir beide 30 wären, dann ja. Aber du mit 50, da geht man nicht mehr weg. L'idea oriunda è stata far ün project participativ. Eu sun del meini che sin tribuna s'auda la glieud da la regiun, del contuorn. La tribuna porscha üna plattafuorma per raquintar nossas istorias, las istorias dil marcau, las istorias dellas regiuns. E per mai vai schon per gnir pertscharts da l'atgna historia, cun nus vain gi Cun nus savein da neu cun nus nin per lu forsa enti saver daco essan nus cheu neu cun nus essen, also per capir nus sezzi, per speronza e saver lu piuttost en tge direcziun lein nus semuntar vinavon. Quella pusseivladad vein nus buc culs giugs hospitants. Mich ist auch. Sie sind nie richtig gelernt über Sex reden. Und jetzt immer mal das Lachen bei dem Thema. Es schießt. Ch'il niev directur metta el center da sia avertura historias e vuschs indigenas ei in grond contrast als onns vargai, nua che stars naziunals ed internaziunals fagevan l'entschatta e procuravan per in'atmosfera glamurusa. Jeu vai mai ponderau vi jeu sin star sin tribuna ni buc. Jeu per mei ei stau il central tgei historias vi raquintar. Vegnir si cuolm eri da buob sco da vegnir el paradis. Ed è oz, sch'el drova ruaus per serevegnir, studiar, s'orientar, vegn el si misès en Lumnezia. Eu gness bugen pli savens se, aber vai bu bu bia temps. Dil però che halt adina nischens will mo per in gi ni dus gis en te sco ina pauca che vegn da gnir giuadò, aber suenter resti lu grad puspei stas grad puspei giuaden ella lavur e tot, lu esi magari pli sempel sch'ins stat sil livel constant da lavur che fa cuort ina ina pausa ch'ins sto puspei suenter gnir siadò. Teater ei buc lavur da rutina. Teater ei passiun, a quella ha tschaffau Roman Weishaupt cun 17 onns, cu. culla producziun Dama Follett. Per quei toc ha el giu fatg la translaziun, organisau daners, dessignau la tribuna, costums ed aunc giugau al harlechin. A tgei ha propi dau fiug? Eu crei pli la fascinaziun da seschluitar in auters monds, da seschluitar in autras rollas. Io de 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 io fantastic. Also per la fantasia è quei in gaudi, also giugar siglir en tuttas rollas, lu hast du da trer ils costums, empruar sas traso far il switchen, ti stas es ja, lu tras tut las emoziuns, es es einfach per me quei adina stau in mund da termagls. Malgrad che Weishaupt ha adina giu bugen tut las lavurs dil teater, era per muments al giugar sia disciplina preferida. La rolla dal signur Gabor per exempel el toc ei catscha primavera ei stada in'experientscha marcanta. Jeu sun adina staus dil meini ch'in affon ei buc in termagl. In affon mereta nossa pi pi sointga severitad. Ina sera sau che veva il para giugau aschi che marau sin ina persuna, e quella persuna aveva pigliau aschi ina tema che l'ha stuiu marar naven. A quei effect che ti sas dir, hey, jeu gioghel mo ina rolla, aber jeu vai la forza da giugar quei che il vis-a-vis ha tema. Quei brat vicendeivel fascinescha mei ferm. Nua ch'i setracta da defects fundamentals da caracter. Ja, esser inagada el nausch, ni sentir inagada quellas energias, vi ja, sco viver einfach sentir insomma tgei tgei fuorma d'energia sei quei che che dentuorn cheu. Heute zeige ich's denen. Daco vess buc mess sin quella carta? Jeu level vender entschatta far mes agens projects, as ve prender, scriver mes texts, mias historias, as esser leu pi pi vasts. A quest anno il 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 punct central per quella decisiun. Suenter la scola da teater va adina giu muments che tschava, ah, dai giu tuttina buc midar vess in actur, also ils emprims dus onns lu era grad una scena fasa che vess vuliu far quei. Da avevo mes collegs tots che dicevan, hey Roman, du musst unbedingt spielen, du bist ein Schauspieler. Aber weil il davos tuttina buc fatg, ed jau schon da muments mintgaton custaivel in tip mal co vai buc fatg, ei aber ussa sta so di na, la veia ei d'in'autra, ei ussa ida autra, aber chi sa, also es ist la veia un liunga, also è un tut pusseivel. Pel mument seigi el cuntents. Esser directur hagi bialas varts, la programmaziun, el viagiar, igl ingrondir la reit della scena da teater, anflar producziuns interessantas pel Grischun, quei fetschi plascher e sch'ei seigi magari in cumbat. Il pli stregn è per mei propi adina puspei stuer perschuader ni adina puspei argumentar da co da co quei cu vi fa, da co che quei è bien. Sche quella discussiun seigi quei cun cun glieud dil team ni culs politichers ni cun autras partidas, adina quei quei drova bia brutal bia energia, quei adina puspei argumentar, adina puspei da perschuader. E leu drovi schon ina ferma visiun ni ch'ins oravontut cu vai el fiug per per quella visiun, sche la pissiun per quei. Quei drova, ja, quei drova bia energia. In per jamnas pli tard accumpignein nus Roman Weishaupt a Scuol. La situaziun da corona ei oz pli acuta, las directivas pli rigurusas è per nus. Mo duas persunas astgan seser en in auto. Per consequenza suond'jeu en in secund davostier. Cun quella secunda unda. Quel che fa la chargia è il mument ni quel che è il grev. El medem mument che il cusseglier federal gi tocca tschunconta persunas astgan ir ad occurrenzas culturalas, gi gin els aber stai a casa. A quai è in tekel in dilemma che sente lo sana mai mincha gi. De quei è stoffi ed oravantut cun quei che nus vein buc congi cuozi. Ja, es il gener auter, es il fevrer auter, se vainsa planisà il fevrer, se vainsa far il mars normal sco planisau. De. Co essas cuntents cul resun ellas medias tochen da cheu? Also ja dà bunas bunas recensiuns. Ja, ne sun cuntents. En connex culla müdada hai dau ella Südostschweiz la construcziun finala ha segir dau in tec da studiar, suppon jau lau. Quella la frechadad, manegias? Yeah, diese Saisoneröffnung ist eine Frechheit. Naturalmein va esser gnü reacziuns e bia persunas el mercau da Cuira che han dumandau mai sche ja co prendas te se quai, also co è quai da da capir. E per mai es propi ün cumpliment, ses forse chi fa egra in te quai co da giudì. Ia ademplescha buc las aspectativas, ia üna surpresa. Cun quel che nus vain ussa giu quella e curascha da prender gi na, nus figian nossa atgna producziun cun likes e cul risico da buc saver tge che schabegia, perche che teater è adina adina ün viadi plain riscas che ti sas mai gartegi lu la fin finala. Dau en egl el program dils emprems meins ei in ferm accent da formats documentars. Suenter la müdada suonda Les Italiens in toc sur dad immigraziun, Fermin Theselen sur digl internament administrativ e lu in'installaziun sur da mort e naschientscha. Es ei forsa empau bia teater documentar? Quai ei ina damonda giustificada, quei uss ein sedau la fin finala sche entras cun corona. Nus vevan in program e cun auters spectachels e cun in classicher che nus levan far. Nus levan far andamain ella praschun del Sennhof eri planisau da far Die Räuber da Schiller. A quei fuss ussa grad stau il ideal mument cun quei temps da Zwischennutzung aunc cul Sennhof. Jeu havel fatg schon tut las discussiuns leu, discuors, staus a Merauz, localitads. A quello quellas caussas che ha buc pli tungiu. El Center da cultura ad art Nairs presenta al Teater Cuera il toc White Rabbit, Red Rabbit. Diesch loghens egl entir cantun viseta Weishaupt cun quei toc. En mintga liug surpren in actur ni ina actura enconuschenta la rolla. Cheu a Scuol ei quei Tonia Maria Zindel. Has ti enteifer quei text has ti tutta libertad da far tge che ti vul. White Rabbit, Red Rabbit. El toc digl autur iranes Nassim Soleimanpour ei in experiment. Ei dat neginas emprovas, tut ei improvisau ed era aspectaturas ed aspectaturs vegnan involvai. E gest quei ei il coc dil toc. Ei va per mecanissems da manipulaziun e pussonza e con spert ch'ins ei sez pigliaus en quella dinamica. Eintrittskarte und darf das Foyer betreten. Stop! Biala sera ensemen, grazie fetg. Ed ha in niev brat, in brat culla glieud, ni il contact cul publicum se fa vesibels, il teater Cuera e las regiuns, aber il medem mument è cul cul cugl aspect, hey, nus essen in teater, ina casa da teater è per vus. E lu eis el puspei cheu, el lockdown, gl'emprem el cantunal, lu el federal. Der Bundesrat hat gerade, die halten noch ihre Medienkonferenz ab und jetzt ist alles mal bis 22. Januar zu. Ja, genau. Okay, verstehe. Ja, nee, ist total schade und bedauerlich für la Müdada. Du würdest keine Wiederaufnahme noch mal versuchen? Ich muss das datentechnisch suchen, weil ich habe schon die Aufführung, weißt du, die Gastspiele im Februar, März, da kamen auch plötzlich alle aus Deutschland, Österreich, und weil überall bei den Gruppen sich die anderen Projekte wieder verschieben, dann sind sie plötzlich, denken sie da mitten in den Proben, die Premieren, wo dann unsere Gastspiele angesetzt wären. Und da habe ich für drei oder vier Produktionen nochmals alle Daten nochmals neu finden müssen. Ja, ja. Es ist wahnsinnig. Ins sia giu cun quei corona. Stentus metti jeu avon da stuer far l'antschatta sut circumstanzas aschi stuornas. Enstagl da saver giugar avon casa pleina, stuer entscheiver culla mesadad dils plazs, lu reducir sin tschunconta ed uss serrar. In'entschatta frenada. Chi es sta ün'entschatta frenada, svess ussa vus suttascriver, na? Mobein in'entschatta. Ün'entschatta pragmatica, ün'entschatta che naven dal nus essan stai fetg cunscients naven dall'entschatta che è buc tut pusseivel. E che vainsa fatg propi cred jeu il meglier dalla caussa e da lez sun fetg cuntents cun la lavur da miu team, da nus tuts ch'el teater. Tge giavischas per l'auter onn? Eu crei quel che tuts giavischan è propi che la pandemia svaneschi, il virus vegn ad esser cheu, nus stuein viver cun quei virus. Quel che vesa in tec la schanza da quella entira historia ei da mia speronza. Che nus vein forse in tec sco reflectein una gada tgei nossas valurs, tgei è propi important. Ed jeu persunalmein selegrel sin in seveser cul publicum.